Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Selamat hari Minggu ama. Goarni minggu ta sadarion. Ima minggu kantate namar lapatan. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru. Pesalmen sepulalu ayat sada. Dohok topik marede tu Jahoba. Atong tapukama pamujot tadi manugoto marede mahita se bukit de nomor sada ayat sada sahat tutulu.
Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jehovah edenay baru. Ay nunga di pabahin ibana akka halongangan. Nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na. Nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pilibegu. Nunga ditupai tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheomi. Dang polabe mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargugoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaw na mangulu, paimasahat tami tulabungmu. Amen. Maredehita, sebuku di nomor 114. Patik ni debata di mingguta sadarion, imasian patik patuluhon dohot lapatan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogut, akka namarsineang di guarna. Dia do lapatan ni odo. Ikko dihabiri rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangasi marhite-hite guarni debata, ay dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujiat do si dohonon guarni debata. Atong rak maidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Maredehita, sibukay dondor 620. Chora
potema dosata tuado panidebata martangyang mahita. Ali Tuhan dibata parguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hami dahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalana. Asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Alani i ubahin nahu pangidohami. Saya sudah tima turuturum. Asa unang mangunai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anaka anakna. Asini rohani Jahoba diakka namaka biari ibana hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredehita sebukede nomor 657. Epistel di Mingguta Sadarion dienet sian 2 Tesalonik bidutulu mamuka sian ayat 1 ayat 12 tajahama marsika sorin. Akup nii tanya ko kamu mahami ale akadongan asa marlojong hatani Tuhani jala marsangap songon nadihamu. Alaiha posa do Tuhani, patuguon na do rohamu,
jala ramutanna do hamu maralohon najahati. Sai di tugu-tugu Tuhanima rohamuna, tuholong ni rohani di bata, dohot tu habengeton ni Kristusi. Ai di boto hamudo, manak songo dia patut tirio munahami, aindada songo naso maradat tami di tonga-tonga muna. Ndada naso marsahala haminian, alai naing pajongjongan nami diri nami terua di hamu, asa di huton hamu hami. Ai tarbegedo tu hami, adong do deba sian hamuna naso maradat parangena, akan naso mula-ulaon, naso si ulaw do tahe di jama. Ima sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Marede ita sebuk wedi nomor 350 alu. Tuhan,
tidak maha porsiau tai, songon na hina tidak ko nidongata sa porsiau di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugun na suatu dosa, na tong palangi dohotan, au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, imanan tubun si Maria, na gabi-gabi sabto di porbadia, adorang sohagu, ido tuhata, na tumaon nebernit, di panghuman silatus, na matitarpajal do ibana di hau penor silang, na tuat tugunuturu dong di tanong, na manawul di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudut samun di bata Jehovah, amanai pargugun na suatu dosani, di sima imana pai memulak suku tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dia sesaan dosa, dohot dia tai na madok, mulak mangulu dosugut dan ni halak nong mate, dohot dia nguluan na sorasuda. Amin. Tabigema di pujian kor sian punguan lansia diurutian non dohot kor sian ama partukoan.
Tikting namasa di Huriata Minggu 3 Mei 2026 naparjolo naneng merbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Samuel Romario Siahaan SH anak niamang tupak Siahaan tubuni inang Masnur Boru Siregar Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Mahakam Ciracas Manang Wiksia Dohot Orwanna Nelly Boru Sitopul SPD Boru Niamang John Nelson Sitopul Tubuni Inang Selmi Elizabeth Boru Simanukalit Ruasni GKPI Pertalitoruan Resort Huta Barat Distrik Onom Silidung Pahae Tapsel Sian Huta Luban Sipakpahi Perbaju Tonga Tapanuli Utara Pamas-masuan di Patupa hari Sabtu Sia Mei 2026 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul walu napaduahon Paskaraya HKBP tajalo do udangan dohot himbauan madohoti Paskaraya HKBP ima nadi Patupa ari naparjolo hari dohot tanggal Kamis 7 Mei 2026 pukul 10.05 sahatu pukul 21 WIB acara pawai obor dohot UMKM pedagang inganan kantor pusat HKBP dohot sopo partukoan tarutung napaduahon hari dohot tanggal Jumat 8 Mei 2026 pukul 8 satu pukul 10 sia WIB acara ibadah puncak Paskaraya HKBP dohot Pasar Murah inganan Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara. Untuk informasi boi dihubungi Vivielfro Risma Sinaga STH Mhum Kepala Biro Kategorial Paropuan telepon 081328225384 nomor tolu Dewan Diakoni Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta karwasta na di bagasan persahiton songon naung tarsura di tiktikta napaduahon ulaun nabadia nunga di Patupa Huriata ulaun nabadia tu dua halak ruas ni huria ala di bagasan persahiton ima naparjolo amang LM manurung sian wik onom na di hari Selasa 20 April 2026 di Rumah Sakit Pasar Rebo napaduahon amang situa MT manurung sian wik 10 na di hari Minggu 26 April 2026 di Bagas Nasida napaupaton Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027 laporan perhepengon Panitia Pembangunan Boi Matajaha di Warta Naung Tatio B napalimaho buah-buah Hobartu program kerja ni Huria tahun 2026 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat B mepiliat tau tu Huria gudangna 500.000 per tahun manang marhite situa wikna B akagoar ni ruas naung pasahaton piliat tahun Boi Matajaha di Warta Naung Tatio B songoni matikting di mingguta saderion akatikting na mangihut Boi Matajaha na tarsura di Warta mauliate tuhat tama namat dungan hita tabegema ede pujian sian korweksada laos diuduti maanon sian weksia
Maredehita sebuku ede nomor 362 huhut papungihoon pilihan sadaa duhut sadabi. Hore
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Guar di minggu tahun, minggu kantate. Lapatanna endehon hamuma, ende nai baru di Jehovah. Ima sian pesalmen siap lualu ayat sada. Sasitongna minggu namarlas di roha do hita. Mari tehite ende puji-pujian tutuhata. Ate, ikon semangat nama di minggu kantateon. Horas madita. Hata di debata. Hombar natar surat manang naun diatur hon huriata di almanak di huriai. Di minggu namarguar minggu kantateon. Niaenet tong sian buku Torah nasinurat ni si Musa. Buku nasinurat ni si Musa napaduahon. Bidu 15 mamuka mai sian ayat sada saat rodi ayat 14. 2 Musa 15 ayat sada saat rodi ayat 14 didok songonon. Dungi diendehon si Musa dot halak Israel ma endeon di Jehovah. Aka didok nasida ma songonon. Marende ma au tu Jehovah ay marmulia si tutu ibana. Hoda dot parsihudulna diusopon tu bagasan laut. Jehovah do hatogauku dot puji-pujiaku. Jalama jadi hatuaoku. Ibana do debataku. Pasangapoku ma ibana. Debatani damang do ibana, pati bulokma ibana. Jehovah do ulu balang bolon, Jehovah do goarna. Aka hureta ni Firaun ro di paranganna, diusop do tu bagasan laut. Parsuhudul akana pinilitna, dilonok do tu bagasan laut arung. Akalung do makukupi nasida, lonong do akan nasida tutoru songon batu. Tangan siamunmi ale Jehovah, marmulia di bagasan hagogoon. Tangan siamunmu ale Jehovah, mangaropuhi musuhi. Jala marite-hite natibul ni hasangaponmu, disiapon ho aka namangalo ho, dilaluhon ho parpiar-piar ni rimasmu, matsudahon nasida songon durame. Marhite-hite palongos ni gungmu, marlitong-litong aka aeki. Marsi jongjong aka galubang, songon dorpi, mangibul-ibul ma akalung di tonga-tonga ni laut. Dungi nina musui ma, leleoku takupoku manasida, bagioku mataban, sobu marohaku bidanasida, upatoku ma podaku, siaponon ni tangaku ma nasida. Diobuson hohosam gabe dilukupi laut nasida, akalonong manasida songon sibora tu bagasan aek akan natongam. Ise masongon ho ali Jehovah di tonga-tonga ni akadebata. Ise masongon ho marmulia di bagasan habadiaon. Nasokal marpuji-pujian namambain halongangan. Dung di patol-tol ho tanganmu siamun. Di bodu tanuin nasida. Di togihon ho marite-hite asia-simbag sona pinaluamon. Di patol haso nasida marite-hite hatogaonmu. Tu bagasan inganan ni habadiaonmu. Di bege akabangso baritahi. Gabi akadot-dot nasida manibas-tibas ma halak Palestim. Ido sahatna. Ikon semangat wow manjahahon ala memang ende puji-pujian, ende hamonangan do. Ido jala tutu do, hombar tutur puktaon, boy do di jauh hita, songon topik di mingguon, marende ma tu Jehovah. Marende tu Jehovah tentu dang di bagasan roha nalomos, roha nagale, ido dah. Marende tu Jehovah, ikon di bagasan tondi nahiras, tondi nabadia, tondi na memang bersemangat. Ya, nangpe endeta loguna sahiramelo, alai tondita tongdo bersemangat. Ima nanidok manang na gabe tujuan ni turpuk taon. Amanginang, molo tabereng turpuk taon sasitong na adong
sada peristiwa ada orang somasa endeni si Musa dot bangsa ni Israelon. Didok dungi aha nama-nama ahado namasa dungi. I-nya itu apa? Nah, kan dungi berarti ada sesuatu setelah atau sebelum endeon. Dungi lapatana adong do peristiwa naman saya balga di joloni natoropi, di joloni si Musa dot bangsa Israel. Ima pangurupion ni debata tu nasida manaluhon bangsa Mesir parangan ni si Firaun dan pola dot nasida angkat senjata kolan mamering nama nasida ngatalu bangsa Misiri masuk di dok dison diusopon tu bagasan laut. Imana terjadi terbola dua do ujui laut rara kan guarda manang laut teberau ima dang bui i molo ya hobar tu gogo nasida dang bui i mangulahon nasongoni ulau ni debatadui pambaina ni debatadui ido namasa terbola dua kan nggak masuk di akal. Iya adong dewa namandok sasitong nadang songoni namasa ima ya surut katanya adong namandok ya waktu itu terjadi gerhana bulan jadi ya air laut itu ya tertarik surut sampai ke bawah gerhana apalah itu peristiwa alam di dok nasida. Jadi memang begitu surut air laut itu sampai semata kaki kata mereka. Jadi ya bisa saja peristiwa itu terjadi. Alero nama halak kita dan mandok bah mulyate matu Tuhan. Puji matu hata. Boido mulok bangsa Mesir parangan ni Firaun parangan ni si Firaun holan alani aik na sebatas mata kaki. Ima. Boido nasida mate holan alani aik na sebatas mata kaki. Ya kan? Jadi gabe sipma namandoki hidu ate. Tongdo kajaiban ngolope dipake pikiran nasida. Alisa sitong na namasa ujui takas do dijolo di si Musa dot bangso Israel. Tarbola dua do aiki. Gabe boi nasida madalani mamolus siantonga-tonga ni na akan nakoringi daratan. Alai dungro nama parangan ni si Mesir tor mulak use aiki ya menutup menenggelamkan nasida. Sian peristiwa ina mah gabe malas di roha nasida tutu bangolu do hape Jahoba mangula do hape Jahoba ido ubaen dungi di endehon si Musa dot alak Israel ma endehon di Jahoba akadidok nasida masongonon marende ma au tu Jahoba ay man mulia si tutu ibana buktina hoda dot arsiudulna diusop untuk bagasan laut. Ido tandana hamuliaon ni Jahoba. Ido tandana keperkasaan hagogon ni Jahoba. Dan ngadong naso tarpatu pada bata. Jahoba do hatu gauku diakui nasida do gabi panindangnya ni aporseaon. Dohot puji-puji aku jalaman jadi hatu aku ibana do debataku dot udutna satu ayat tolu. Di patandau nasida do ise Jahoba debata di nasida. Jahoba do hato gauku. Jala Jahoba do ulu balang bolon. Jahoba do guarna. Jahoba do guarna. Lapatana sasitongna di hata Heber dan bui on di jaha Jahoba. Kolan opat huruf mati nama. YHWH. Gak bisa ini dibaca Jahoba. Ali adung do gantina Adonai. Dalam bahasa Ibrani Jahoba itu Adonai gak bisa dibaca makanya gak dang unang ya sembarangan mengguari guar JHWH itu di nasida badia do guari alai roh halak Kristen ido dah di bagasan Kristus nungga di pasikop sude surat isi Musa dot sude ata di pada Narobi dapat nasida ma dapat nyaka bapak-bapak ni huria nama goar ni YHWHI asabui di jaha ima dia dienet ma sian Adonai nasomal di dok halak Hebron AOA itu huruf hidupnya
dipakai mah huruf hidup Adonai on tu YHWH disisipkan gabe Yahowah. Ima boy tajaha opat huruf i. Boy do di jaha Yehuwa. Boy musa di jaha Yahweh. Dot akan asing. Alai naresmi dapat itan waeng di atas Batak Jahowa. Aladang boy halak Batak ngomong we ya, gabe Jahowa. Itu dah. Jahowa. Jahowa do de batata nina bangsa Israel. Do titan waengon. Jahowa do Allah. Molo naing tusihita makatai. Goar di Jahowa ima Allah yang maha tinggi. Allah yang maha dahsyat, maha kuasa. Tuhan dalam bahasa Indonesia. Jadi dibedakan kata Tuhan dengan kata Allah. Ya kan? Allah itu adalah gelar untuk Tuhan. Dalam bahasa Inggris Lord. Ya, dalam bahasa Yunani Kurios. Lord itu Allah. Dalam bahasa Inggris God. Lord dan God harus dibedakan. Banyak God, alai satu Lord. Nah, itu yang terjadi dalam kepercayaan pada waktu itu. Namun nanyendehon ni si Musa dot aka bangsa Israel ima ende tu Jahoba. Songuna hudok na keningan dang boy diguari sembarangan. Didok Jahoba do ulu balang bolon, Jahoba do goarna. Aka hureta ni Firaun ro di paranganna diusopon do tu bagasan laut. Parsi udul akan napinilitna dilonokko do tu bagasan laut Aru. Odo pambahena ni Jahoba di jolo nasida akalung do makukupi nasida lonong do akan nasida tu toru songon batu tenggelam. Jala marhite-hite na timbul ni hasangaponmu disiapon ho akan namangalo ho dilaluhon ho parpiar-piar ni rimasmu matsudahon nasida songon durame. Satu nomor ayat 10 takas digobaton songon dia pambahenan ulaon ni Jahoba dia akan musuh ni akan aporsea asa toktong pos rohana sida tu Tuhani bahwa semua yang dilakukan itu semata-mata hanya karena kuasa Tuhan. Bohama baru karuar do pinasida kan sian tanu Mesir. Marhua nasida di tanu Mesiri. Gabe hatoban. Hatoban do bangsa Israel ujui di tanu Mesir. Baru karuar nasida sian dia nama hamalon nasida lomar porang. Angkat senjata. Salelengon holan marpacul nama nasida son petani. Mambayan membuat gurame durame tadi kan, jerami. Itu membuat batu bata. Dari mana mereka bisa berperang? Enggak bisa. Yang bisa mereka cuma lari, melarikan diri dari pasukan Firaun. Tapi inilah kehebatan Tuhan Allah mereka. Dan di loas nasida mulak usetu Mesir. Lumobi magabe orang-orang taklukan. Jelas dibela Tuhani. Nangpe ikon dalam tanda kutip dikorbankan satu pasukan bangsa Mesir. Inilah hebatnya Tuhan. Di satu pihak membela kehidupan bangsa Israel, tapi di pihak lain membunuh bangsa Mesir. Nah itu, waktu itu memang begitu kekuasaan Tuhan tidak bisa diganggu gugat. Yalah, demi bangsa Israel marmatehan nama bangsa Mesir. Marbobenon asa takas bangsa na pinilitna ikon torus nama manggohi sakap ni haluaonna saat na roh Tuhata Yesus siantonga-tonga di bangsa Israel. Jalan aparpudi didok dison di ayat 10 sada 1 ayat 14 sukut-sukun nason yalusa nasoboi talusi ise ma songon ho ale Jahoba di tonga-tonga ni akadebata bereng Jahoba di tonga-tonga ni akadebata lapatana godang do debata ale holan sada do Jahoba
Ise masongon ho marmulia di bagasan habariaon. Nasokal mar puji-pujian na mambayan halongangan. Taringo tu habariaon lapatana ima dihususkan, dipisahkan. Sian aka nadong di portibion, holan ibana mah. Idu halusna. Didok muse di ayat 12. Dung dipatol-tol ho tangan musiamun dibodut tanuina sida aka musuh ni bangso Israel. Ditogihon ho maritihite asiwasim bangso na pinaluamon. Tunasida dibodut tanui. Alai tu bangso na pinilitna maritihite asiasina dipalua dipatolhas sahat tu inganan ni habadiaonna. Ima memang sahera pilih kasih do tuhatai. Holan tu akan nahina holongan ni rohana do dibela. Marbo baino nama. Lomo-lomo ni tuhata mah. Dangadong nabui menggugat. Dangadong nabui memprotes. Iyalah. Di satu sisi dia begitu sayang kepada umatnya, tapi di sisi lain dia begitu benci kepada musuhnya. Kenapa? Asa takas di boto portibion debata, tuhata debata, pargogo na suatu dosa. Di ibana do sudi, nadong di portibion. Di ibana do sudi, ngolu ni halak. Di topa debata jol mai asa dohot maka sangapon. De ibana, ale nasolo mak pasangapon ibana. Ya tersingkir. Jadi ima endeni si Musa, endeni hamonangan, hamonangan mangalo musuh alai dang nasida nama naluhon debatado. Nang dihita asa maritihite aka ende takas do tapuji Tuhani. Hubege na keningan ya unang sakit hati dah. Molo hudok holan suarata do namarende. Silahkan jujur. Boha rohatta, boha tondita, dohot do marende. Jadi marition takas do dijohita. Una kolan suarata namarende. Dohot nama tondita rohatta marende. Anggo suarai buido dalam tanda kutip ya kita perindah, kita latih sedemikian rupa. Alai anggo roha do tondi gak bisa dilatih. Ikon karuar sian hapor siaota do. Ya do hudok tu punguan apa kor na asing asa ingot nasida moloneng mandohoti aka festival unang holan soara ikon dohot nama roha do tondi songon boy dapot kita sada ende sian buku ende nomor 500 onong pusia nasi nurat ni sahalak namar gua Carl Gustav Bobek di tahun 10 pusia 1 sapusia 40 diciptahon ibana do endeon ala takas do di hapor siaonna sude na masa di jolona holan alani Tuhani do debata do ido alana diterjemahon tu hata batak ode bata tunglongang do rohaku molohu bereng natino pami longang do rohana saluhut bitang hilap dohot ronggur maka tindakon hasangaponi marendeau Tuhan mamuji ho o debata sangap doho. Itu kan?
Ostoregut dalam bahasa Jerman, dalam bahasa Denmark, itu lagunya. Mengingatkan kita akan kemahakuasaan Allah, pencipta langit dan bumi. Tidak seorang pun, tidak siapapun di dunia ini bisa melakukan semua itu. Mengajak kita untuk mengagumi, terus percaya kepada Tuhan. O debata, tunglongan dorohaku, olohu bereng nanti mopaku, salut di tang hilap dohot rongku, maka tindakon hasangaponi. Ido tutu ale Tuhan, sian ganup suara, ganup ende, roha do tondi, mangendehon ende pujian di guarmu nabadiai. Marsangap doho ale Tuhan, di ngolunami ganup marsada-sada. Alani toktong ma ajari hami, leon magogo, asa dohot hami sudi. Marende-ende nangpe gale suara nami, gale pamatang nami, dangadong gogo di hami, alai anggoton di nami dot roha nami, boi dope marende-ende di jolom, pasangapon guarmu nabadiai, urupi mahami ale Tuhan, asa diganup ngolu nami, ari boi terus mangendehon ende puji-pujian di guarmu nabadiai. Manang aha pena masa di ngulu nami. Asa tok tongho marmulia li Tuhan. Hami boi marlas di roha di jolom. Di bagasan tang nyangon tong doh pasatami. Sude paru kilon gulmit ni ngulu nami. Nang pakobasion ni hurian nami. Huriam HKBP Cibuburon. Tuhodo pasatami di anakonmu namarsakap manjalo pasu-pasu parbagason di ari-ari nanengro ima Samuel Romario siahaan dot oroanna Nelly borusi topul manjalo pasu-pasu parbagason di hari sia Mei 2026 di Huriama KBP Cibuburon. Pasu-pasu manasida le Tuhan diaka persiapan hai pason hagogon nang sudi keluarga besar siahaan dohot keluarga besar si topul asabui nasida malas di roha marolop-olop dina jupang arina jalabui gabe baritalas ni roha nang dihami saluhutna nang songoni rencana ni huriam patu pahon pesta Paskah di HKBP marhite-hite aka kegiatan namasa di pamasa di kantor pusat HKBP Tarutung suang songoninang di seminarium si Poholon hodo tutu napasikopon salutna oleh Tuhan bain mai gabe sarana gabe dalan lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai padao ma sian aka kepentingan na asing oleh Tuhan holan hodo narikot si pujion di aka ulauni suang songoninang diaka ulaon dewan nadong di tonga-tonga ni huriamon dewan koinonia rapdot aka seksi kategorial nadong di bagasan ii suang songoninang dewan diakonia rapdot aka seksi manang aka ulaon sosial di tonga-tonga di huriamon suang songoninang di dewan marturia rapdot seksi sending dot seksi
musik di bagasan ini. Suang songoninang BPH sude parhalado parartaon. Pasu-pasu ma aka ulau nasida li Tuhan. Bain sangap di guarmu nabadiai. Padao masian hami aka abat-abat. Aka parbadaan parbolat-bolaton. Asa sadahami. Mangulaon saluhut. Ulaon na pinasatmi Tuhami. Bain sangap di guarmu nabadiai. Secara khusus upasatami ma aka donganami ruasmu namar sahid jala dirawat di rumah sakit dope inanami inang napitupulu boru Tagalung sian week 2 dirawat di rumah sakit Ridwan suang-suang inang amanami amang El Manurung sian week onom dirawat di rumah sakit Pasar Bo anak konami GBE boru GBE boru Sitorus sian week 10 dirawat di RSCM. Oleh Tuhan, tongdo pasatami sude ruasmu na di bagasan pemulihan di bagas nasida sude nahi upasatami tuho pasu-pasu na pangubatio nasida obat-obatan sude tindakan medis maritehite fasilitas medis na dong di rumah sakit nang di bagas nasida be asa tumibu malum sian sahit nasidai asa buitong di hari-hari naneng ro rapdot ami ro tujolom oleh Tuhan mamuji pasangapon guarmu na badiai suang songoninang di aka ulau na asing ima partangian wek di bagasan saminggon upasatami tuho asa tongdo boy mardalan dot tenggan tuho do pasatami sude panitia pembangunan huriam AKBP Cibubur 1 tahun 2027 naneng ro saut may ale Tuhan hobar tu lo moni roham tongdo gabe puji-pujian di guarmu na badiai las ni roha nang dihami salutna song-songoni nang panitia pesta gotilon, pesta hut huriam HKBP Cibubur dot pesta tahun transformasi ima paingoton hami asa pasikopon sude ngoluni haporsiahon di tonga-tonga ni rumah tangga tuhodo pasatami asa tongdo bui mardalan dot tenggan parhitean mai sian holong mituhami ale Tuhan asini roham boy gabetuk sude aka biaya anggaran nadong na rikot di aka pakobasionami saleleng satahun bolonon ale Tuhan tuhodo pasatami sude tangyang pangiduan namion suang-suang nang dilas ni rohanami rapdot sude aka ruasmu dongan nami na marulang tahun ari atu tubuh di bagasan saminggon dot na marulang tahun ari pardongan saripeon di bagasan mingguon ale Tuhan ajar-ajari mana sida le Tuhan mamilangi hari-hari ni ngolu nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka moliateon sude dengan ibasam dot asin roham ale Tuhan sude nai tangiang keluarga demi keluarga nang songoni pribadi lepas pribadi tuhodo pasatami dibotohodo salutna narumikot sian nahu pikiri hami sai saut may ale Tuhan hobar tu lomoni roham di bagasan gua ni anakmu Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marende mahita muse sian bukuende nomor 574 gut mata pasat peliatan napaduahon do tu pakta tu panitia pesta panitia pembangunan suang songoni unang lupa hita amplop na dijolo ni garejata tu panitia pesta gotilon marende mahita
nyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa uparase yang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-iti tondim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Ginjang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan, namar dosa tuhami, una kami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amin.